Maleifua mai Samoa, maleifua ngalelei au Setalia, tai au manuia New Zealand, awa uli matango fiele malo tele o Amerika manisi tafalala langi o mafuta mai ai le mamalo Samoa. Le tai au manino, le tai au tatoa, le tai au matango fio le asolulo iuni, asofalu a felua lima, faaftai tele ile atua ila upule faasoifua, wala faimai le leile nei tai au fau, faafetai fo ile soifua tulu ile mamalo le atunu e meise le malosi, mafai ona faatino ai faiva matiu te masani ile mamalo Samoa ya so taitasi. Le anganga faaloalo e faafeilo ai atua i sisunga i au ona Sofia le atua i so se fatatapua ai. Lau sisunga le faafeanga inga le maot Samoa vi ingo le atua. Reverend Esau Asora viena le anama le falitua ya upulasi. Sunga le toe ino le ekalesi alamo sato e fuata ina, Reverend Tele Tausanga. Pasta visita felava ya mosa mavaita masohali i. Pasta faatili matunino si amoa ma le falitua. Pasta sanga le tuila epa mafai upu, Reverend Awatama Tofai ono makatenari, le sisunga le epikopo ya sianava te vita kioa sianava ma Jacinta, Pasta ainu muli anga avi isaba inaya masaipeti, matua malolo manu malo, Reverend muli anga telesoti ma potofou, Pasta ya kopolama malfaltua ya ainga, Pasta tole afo faraniko, Pasta moana tulolo kapiteni puloka ibao ma petala, pa ia o ainga matama, tama fo ima ainga. Le usonga pule matumua i tu au malata wa ainga le taima le va au fonoti. Sua ma le vai fanua fofoma ai tu langi sa ole masale au mua ma le launi una saelua. Le afifio fa atu ito to fale ula la una mtasi ma upu ya te ole motsa. Talofa lava. Maleifua mai o le au mamalo so tatou malo le nei tai au fou la na fionga le tuia ana tui male le ifano.
ma le to aso halau vi le lua ma lo masiofo me se le afionga le taʻitaʻisili le Grand Chief o Papua New Guinea le sunga le apostolo fo mai o le tulafono fo mai o le polkiki a le fo mai o le tamau ainga taʻitaʻi o le vaenga fai puipuia ia taua tangata Samoa lau se sunga tula e pa awelua fatialofa lupe soli ai lolofia ngalo malemana na ioti ai ono Dr. Sailele Madialenga oi ma le faletua ia Chilen. Professor le tō whamanino al fō mai o le tamau ainga. Fionga le komiti tū maua le Kalesia Metotisi. Le whaila unga wha maoni o le tala le lei. Le whaia o ngasini o le University of Samoa. Professor Dr. Afualo Luanga lau wha amoe tau loa manu boot sa lele tui tolo maa. Ma le faletua ia Rosemary. Good morning Rosemary. Le whaasalauta le ainga sātun mafono, ma le maleifua mai le nei tai au fōu la wafionga le sao, le o tasua tele. Le fiong fo ia fui maono manu seni tūwhele, ma le whaletua ia sua Vivian Biffem tūwhele. Le superhero le tātou Paul Kalame, le fionga i le ali whaipule whaolioli, le ala le pule matawheo tupuola whepulea i tu au pepe, le ala manua, le ala le auloto rimoni a iafi, ma lo le soifua manuia le nei tai au fōu, mese fo le whaletua ia Sharon. Professor le soifua malolo ina Dr. Leusa tole afua tupai sa mau take na seri malpaltua malo le tautua atu nuu. Tato sponsor malosi mai Hawaii le afionga ya lilo mai ava fotu wa manu. Male faletua ya Papi Fretten male nofua halo. Good morning Papi. Vui Nicola Wofo male faletua ya Molly male nofua halo isini au setalia malo soifua. Good morning Molly. Felice Fiuseni o tautolo malfaltua ya Maria malinofoalo isidi au setalia. Good morning Maria. Le fionga ya le manu malfaltua ya fafangu le ala misa malinofoalo mai melepone ma lord soifua manuia fafangu. Tupa ya le vaililingi mau mwana anuma Marina malinofoalo. Good morning Marina. Ya le maleifua mai. Manuia lava le neitai au fa manuia fo ile atua i pisinisi. Olo ngalu lue ai. Ai ale maleifua mai o le au sina si o tātou watunu le nei tai au fōu nei ta māmati nā mātitua. Tui le e pawhai ai male whaletua ia maunga mū mā lo le tāpua i good morning te umanu mata mua whaalia male tausi ia Sinta. Alofi pō le patu o Maviena na nai whaumuina hao le ana le tupfia male whaletua ia moananu. Telesia sekola siti kato'o au lele matapula se umalo fereti funga so vale whaalava au. Tio inu ese Paula Band, pepe si itia epa le sina le avai Maria Akiau. Tuala Maria Blakelock ngalua fisau fo i vila wano. Whaai ufa amau moana eke loma fo keti sia moa evo ayo faiba. Rosalia mu popomila fei leu. Telesia sane le afua good morning ma lord soifua manuia ia te o tauti nā mātua nei Paul Kalame. Vi ia le atua i le tau soifua matua. Whaafitai fo i tau langolango mālosi le fionga le taitaisili. Ia male vaenga whai ai meise nei Paul Kalame. Ma lord tapua i ma lo fo i soifua manuia ngafo pula sa lua tele mos masusana. Lau fili a rona whai ngafa male fale tua to alima le ifi pope tuala ta male langi ma Julia. Pupui fatu elia tau ili ma Filipina, te o sanele tunai ma to o matanga rubao leota. Manusina se te whano to le afoa malfaltua. Fionga ia matai a te o sa whaatonu ni umata. Good morning matai. Se wa muli tui poloa ma to o a matai o whaasawalu ma whaalongo felila. Ma soelolo ane misa ma ori good morning. Whaumuina le alali au wa amalita. Papa ori i Paulo Ioane ma akenese leifi Ioane tu umatawanga upu atua. Tawanga ma sunema. Moi malo tani elu tito malua timu. Falitangoa i Farani Swan ma fiao taito mati malangau ma. Su apentito le musu nga uta Brown Matina. Lolo matawa ma pauli ului mga fosfulu. Pali tele moangu tuti apuna olo tango male faletua fatia lofa povi masayuli fale ula fatia lofa. Tuala tau umale lua ale si o mulipola si liala ei o kene male lovi purchase. Mata utia sa ngala apelu se asom Celestina tu au pepe Josefa se tema makoleti si one haitang. Tawe tia ta afu asu amaroini. Amitua na ifia aile toa tulifau makika vaya onge. RJS TV upati lelo minga good morning. Mai tobi file moni male faletua King Solomona. Ngadu male mana tau iula me King ile au pepe falana ipupu panipasa faapoi ma faafu good morning faafu.
Tau finga fui maono ma Diane. Tupa i o le vaililingi whaasalafa tapua i kuka. Ia mes fo i le whalitua i a Moana mafuta mai i whalunga i sawa i good morning Moana. Mau salafa ona sa i tu whanatu eti maulalo braces langi ai Selina Aling Nahil, Salakolo Kita Tuala, Maria Sione Tusa, good morning Maria. Onsi whaalongo lelei, Veronica Asamiu. Petonia malo lava le soifua manuia ia te o tau tina laiti ma tina feololo le tatou pokalame. Ia penga whainga kou loku ngei kai au kou whaafonga mai ai. Petonia salele, good morning. Muni porta mose ma Maria Ulai. Fono i moana langa aia pele sauma. Malo le soifua manuia fono i moana. Ia me se fo li fetalenga le fale fitu le sesunga ia ifo i manu mai le langi lapa kolisi le ota ma le tausi good morning kolisi faaumu male no faaumu tali elive male no foalo ma lor soifua manuia ia te ol faltua faaumu lusi pa utalo se walunga ma maliu mai ya neta motu no good morning ya neta tawa fesili amituana i malisi tupuola perenise anau mal faltua ma lor soifua manuia tupuola Le vave ma Monica Pale Smith, afa Malau Brown, vaya ma Janet Langshu. Le susunga ya tabla papa amata fai Avito Yosefo ma Susana. Misala au masituila, good morning P. Weaver. Robert Peterson, Dwayne Soalo Tia. Faumuina po wesi tangi lima matanya. Ni umarikamu valo ia pasu imurivai malitausi. Le fau vautu uanga seata. Male faletua ia Lisa Sole Maleipen Joseph Meafua Matina ta te o fatia lofa una savaina lepa Kay Jelson Kuka male faletua mainu woti faumuina se fosione ma alapama good morning Mika Munipola ma Filomena nganga eolo Tony Taleni male faletua papa sama good morning papa ma lo lava ngalu ele po ana po mas fo o to uma o esa ngadu lu ide sifipo Ta lo fale au anai, ma le fale tua i Alina Tiuli. Ia me se fo le fale tua i ale ata tavale au e lua good morning le ata. Vui vawe lese ma le fale tua i ava iauma na mula ulu. Me se fo le fionga i ata ua ale toa pele pesite tamasone good morning taua. Se pei umalava o leanga se mai lau. Ia lau se leni ana nafi taua. O leana o tango atu nei ave ese malautanga ai tu utatono le metu ua tupe. Au kango aku e lua se lau lima se furu taua. Ia se i umono ulatu le toi whaafo i atu le si au lima se furu tala. Au mua pita le au tutu manu le ua good morning. Tali au apu le loto ba utu ua olo manu usini ma le faletua. Sala po elifasa sopi ma whai unga po asa mangolua maruta good morning. Ia e ale Malefua mai o se matou e kalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill. Good morning la wafionga tu afilikari. Mauliuli. Ia me se fo ile fitalenga ile fale fitu. Ia liuliunga tale tau fale taulangi Robeti Stewart tole e fuoma Elisabeta. Talenga ile taulau niu ia ono fia na uma mana ia malefionga ia sula Daisy male no fualo. Le tapua inga le afionga ile sao ia tau manu pepe sopo tafea mali i tonga tuki male fale tua ia peka paka tonga tuki. Manuia le nei ia so tau manu pepe ma lo faltua. Ia e ale. Tapua i mai sa mau le atinga ngai ono soli tamali i timani sa mau mai pest. Ia e me se fo isi ona tau si au lei ma le ami o lei ia mana ia. Mai mau pe ankape o mana ia le ami o lei. Ma le a inga ali i good morning mana ia. Ma lo lava le soifua manuia le nei tae au fau. E wha manuia fo i le atua i pisinisi sa mau. O lo tau tua i nai se tātou tofi o Samoa, mawai fo i tele o ngaruenga ana isi fo i tamali o se tātou watu no uvi i ale atua i whamanuianga tono fo i uso tau au a inga. Ia ai me se le maleifua mai o le mātou au tustusi lungo apio fo linga whapea fo i lungo o tātou YouTube. Ma lor so i fua manuia ia te o tau uma. Ia e iai fo i nisi o nei a inga. Wahala wha i mai fo i whaanoanoanga i le nei tai au fau. O nisi fo i ua amia i le malanga le maliu malioti. Ia e ui lava in tātou whaanoa noa ona o le pele ma mamae o mafutanga. Ua mawhanawhana i le ale tino nei. Ia awa umalava ona tāpena ina lo tātou atua. Lo tātou nofoanga i lo na maa lo e whaabavau. Pe awha i e tu sa tātou amionga le nei lalolangi.
ma le finagalo o le tatou atua tauia ina ia faamafanafanaiina outou tafimala foʻi faigamalaga na iaiga maua ni o tou finagalo lelei auā toe aso na iaiga i luga o lenei fogaeleele le viiga lea o le atua e tatou feloaʻi ai lenei taeao fou. Se fulu ma de 5 minute ua te ai nei le tu la fitu i sini au se talia. Levi inga o le atua sa tapena ina le kalesia me totisi. I tanu ngā manono pe iona o tau whaafongafonga masila sila mai ai nei tai au. Amata ina i fo i le tātou mālu tai au. O le tātou mālu tai au la maua mai lea i le evangalia nto sia Luka a olona mata upu mua mua se ia. A olona mata upu mua mua, fai upu mua mua se ia whaangata le fai upu e wha.
e whai mamatua, le whai upo e tolu ma le wha. Ia lea la au tau mawhai e whai tau ina atu le tātou matua. Au ia ila lau tuspa ia mane ia fo ili. Whai tau wa e o le tātou mta upu lea i le luka mua mua whai upu mua mua se i o le wha. Ia ae na le lua whai upu ia la whai tau ina na whai upu e tolu ma le wha. O le mea lea ua o manatu wai. Ona ua o matua su e i mea lava talu le amatanga. O te tusi wha asolo atu ia te oe le ali ie. Le ali ie te filo. Ina ia e si la fia le wha maoni o ia tala ua awa o inai oe. E se koe whaikawa kua le tolu ma le wha. O le mea lea ua o manatu wai. Ona ua o matua su e i mea lava talu le amatanga. O te tusi wha asolo atu ia te oe le ali ie te filo. Ina ia e si la fia le wha maoni o ia tala ua awa o inai oe. Ia o le tātou tusi whai tau le na, mo le vangali a luka, lo na mata upu mua mua, whai upu mua mua. Se ia wha ngata mai le whai upu e wha, ia whai mamatua le whai upu e tolu ma le wha. Ia lea sa o tau mawhai e wha matala tala i na atu le tātou matua. O au o mawhauwhaunga whaaleanganga i nei tai au. Ma natu mamafa i le whaatuatua. Ma natu mamafa i le whaatuatua. A o le autu, o le tamaitosi lea sa au whaitawina. O tangata pa ia, e whaao Sofia ai manatu. O tangata pa ia, e whaao Sofia ai manatu. Inspirational thing. E le fesilingia le ano anoai, o tangata i longa o le lalolangi. O e ua whai mawaainga, ma whaata ita inga mo isi fo i tangata. E pei o le taita i awi longa o Amerika, o Abraham o Livingstone, o le na fina wina le saolatonga o tangata uli. O le ali i fosu lau i loa o ali. O le tangata na ia whaalau i loa ina, whaalaua i tele, lona matua te ena o lona awai ini taua. O le ulua i tamaitai po le tina na ia ulua i tau aveina le tofinga pāle mia o le malo o Peretania. Lea na matala i le whaitoto a moisi tina o le lalolangi. Esa ili malo mo tina a ele ngata i lea. O le anoa i o isi tangata na o lātou a matamea. I le tele o suenga whaalau i loa i le taiminei. E le ngata i suenga whaasainisi o suenga fo i whaafo mai. Ma le wha te konorosi. Peitai, a sila fo i le tu wha lea nganga. E le mawhaitau lia fo i lātou sa lātou wasaina le ngasu o le taitai au. E pei o le ali i misionare na lātou momoli mai a le tala lelei le Pasifika. Pei o Viliamu mapapu o le e whakasa po le la mosa. O Ioane Wesele na ia au mai le loto metotisi po le loto tonga i Samoa mai isi motu o le Pasifika. O ali pātele matamaita i sa na momoli mai le sa o le lotu katoliko i Samoa. O i lātou na ofo ato atoa le sauifua ma le ola. Mo le whiau ma le ngaruenga le atua. Le ana wha o Sofia i le anoa i o tama whanau a Samoa e o atu. Tawhai fia o le lalolangi e mo moli lea whiau tāua. O Luka. O le tangata o a oina le lei e tu sai ma le moli mau al tu sipa ia. Whai mai e le ngata o i o le fō mai. A o ia fo i o le tu si tala o tala wha solo pito. I lana mua i tu si e pei o na o tau mawhai e whai jau i nātu. O lo o ia tā ua i le to a tele. O e sa tau mawhai e wha mau ma tu si tu sia i lalo tala o le ngaluenga wha ola. Alo tā tau wali. E tu sa ai ma suenga. O lo o atangia mai ai. Le mawhau mamafa. Mawhau ngafa e awa wai lo na wā ili mea tā ua ma le au ngā. Mo le whaata mau a inga ina o lona. O le o langa o si o na uso i le ngaluenga. Lea li o te ufilo.
e le o Teofilo le sa whaataua tātou pepa lulu, e o Teofilo le ka umedikus pa ia. O le wha ato atoanga la o le tala aluka, o se tala ua whai ma le fua le lei, ina ia mawhai ai, ona wha atusa na tusi tusinga. Ma tusi tusinga ai si fo i tusi tala o le tala wha asolopito, o lona fo i vaitau. E le peila o tusi tala le malo pipo, lea i li potia mai al wha masinonga o lo wha ngā solo nei. E ese ma wha aitu au, isi tusi tala. E tu sai la male manatu o le ali i fo mai o luka. O loo atangia mai ai. Wa nofo fale le tele wa o onga le tala le lei. I le mawhauwhau o Teofilo. Peitai. E atangia i le manatu. Le faa sama noa o le mawhauwhau i sa ili. Ina ia mawaa ma mausali le mea moni. O le whailonga o le mawhauwhau. O le mamafa i le mawhauwhau ma le loto o mea sao, ma mea moni e ao ina ao o ina ai le tangata. O le pongai le na o lana tusi atu i se ona uso o Teofilo. E le ina ia whaaleanga ina ai tusinga a e na mua ia te ia. Ai o le wha moe, o le wha tāua ina o sao. O sao o e na lato wha ato atoa, wha ta oto le wha vai, matu o gala fua a wale tala le lei ia Yesu Keriso. E le ese nga ma le whaavai o Samoa le ai tapisa ai. Wa uma o na whaata oto le whaavai matu o le ala fua i sabavali umai tangata uma o Samoa. Ai o mai le isi vaenga talepe. Wa le o ngatasi ma le wha moe. Sa whaata oto mai e tua a walango mau mai ti a saa. O te tā ofi Samoa. Tasi le afe au tā ua. Wa whaata oto mai e luka mo tātou mua. Aua le whaata wanga vale le sao o e na mua i malai. To o tele tangata ua manatu maama ua ba ai mawalalo i ngā ruenga sa tauti ngā ai. Tua ama mātua. Ai o lava fo i nisi o le whanau. Wa avea le sawa le nanu. Wa manatu ai ele lava le a o ina o nei mātua. Fai mai lava le pese na whātou mo skolasipi o urua i skolasipi a Samoa. O nisi fo i wapopoto i le ingilisi. Ai le aiso na whaautauta. Ia o tau na malala lava lo nei unga. Lua. E to o tele na watanga tai tau fiofi mamau i o latou taditonunga ma manatu. Peitai. O le wha manatu o le fo mai o ruka. E tā ua lo tātou sa ili masu e atili. Aua le ngata le wha moe i le mea ua uma o nā oa o ina ai tātou. Ia lea fo isa tā ua fo ia lea fionga le profesa. O le tō whamanino ia fo mai o tamau ainga profesa Dr. Afualo luanga lau wha moe tau roa manu wūtsa lele. Aua le ngata le sa ili atu anga itua. Ai tā ua lo tātou tau mawhai e whaalawa i tele le atamai. A o le fesili. E whaalawa i tele whapewhea le silafia ma le iloa. Ma natu i ngā luenga sa tauti ngā aina i o tautua a, ma o tātou mātua. Baba ai i ai lo lātou whaatua sa whai ai mea uma. E ui ina uti ma le lava o le whaasoa. Whai mai le tala sa alu le tasia li i le whaife au tau sa ili se fofolo na whaafita uli. Tau nu ule ali i ma whaapea. Lau susunga i le apostolo. Wa o sau se i efsosoani mai i lo whaafita uli. Tali le apostolo ma whaapea. Au maia pe ma whai o na ofsosoani atu i ai. Whaapea le tala le ali. Na o sau se i tatalo moa. O aso ia. Na la ititilo utotongi na o mawaina. Pe a ma le lima se lau tala i le vai aso. E le misi se mea whai e le lotu. O le se fulu ai. O taulanga ese maisi. O te fiwe wha o ngā le tupe ai pe e tupu pea e le uma. A o le taimine. Wa toi titi a whaatoluina lo utotongi le vai aso. Wa le ai fo ine mea whai e le lotu o wau ke le o koe aru se loko. Ai wa o le iloa po o whea e aru i le tele o le tupe. Ai wa wha solo ai fo ina tele maha uno ngā tupe. Na ata le mo le apostolo mwhai atu. Ata li. Wa le lei.
o le a fai se tātatalo. Ua matua te i lava le atali i le whaalongo atu o whaapea upo talo le apostolo. Le atu ai. Wa e whaafafonga mai le whaafita uli o le atali. O te tatalo atu ia te oi. Ia e toi whaafoi o ia ilona tatongi e lima se lau tāla na ia iloa aila ua fio. Amen. I oi. Toi te pai lo whaatua ma whaatusa i ngā luenga o le whaatuatua. Sa whai e tua ama mātua ua mawai. Ma fau pena whaapewhea o na tātou ai ma maua manuia o le taimi nei. Aua le manatu ma aua le whaataalonga i nei vai. Lo tātou talitonunga o le atua ma lo nā lofa. Ia whaao Sofia o tātou loto e whinau. Ma whaia ni mea sili atu. Nai lo mea na tau papalu e nai mātua ua mawai. Ai lea ngata i lea. Ia whaao Sofia i tātou, ia te le ma la popo atu o tātou whatu. E whaia nisi mea au pita sili o na lelei. Ai le o le whaao Sofia e whaia mea leanga ma mea tau valea. E pei o le wha masinonga o loo wha ngā solo nei tā moa. Tau valea ai inga o mātua o atu nuu, ai mai se le nganu e ngā le atua. Whai mai le moli mau, ai e nawa ai tino i le soifua o le tātou wali. Ua tupu le tāmama ua mahalosi lona loto. Ua alofangia o ia e le atua atoa matangata. Amene. Wa afatonu nei le tu lai fitu i sini au se talia ya fa malo lava le fa fonga mai le malo le atunu le nei tai au fo o le fa malo si au mal fa la wa itele ina fo i o le tatou malu tai au nei tai au tapena ina i le tama malo lo man malo ya ribbon muli anga telesoti o le mau o lo i le tuspaia e le mafai e seisi ona toe tuu se tasi fa avai i le fa avai wa uman tuina mai o Yesu Keriso lava lea ia fa taitele lava ia te oe le tamama lolo man malo i lau sunga le tamama lolo man malo mo le fa lawa i tele ina o le tātou malo tai au nei tai au mafuta mai fo i milo Filomena Molipola good morning malo so i fo manuia me se fo ia tui fa sina Birkin tau vao mai uta i Amerika malo so i fo mawa tui eli tau good morning manuia lo waso le tai foi fa felo ai fa alo mai Filomena Molipola mai Melepone Doreen Misa mai Aukilani New Zealand good morning fa pe fo i le hotel inu ese le au sio langi ma lo lava so i fo manuia se la tupu Filippo good morning Angela Masoe ma futa mai i Melepone ma lo so i fo manuia ya se la tupu Filippo ma futa mai sale apanga Teine Samoa, good morning from Mapia. Ia ma lo fo i soifua manuia teine manuia lo waso. Le au tupu e Ruben na mo ma futa mai tufulele i Samoa ma lo soifua manuia. Fionga ia matai a tio sa whaatonu ni umata good morning. Manuia lo waso matai a aso avia grant manuia fo i lo waso. Pea fo i fitalenga ia ngafo pula sadwa tele mo manuia lo waso ngafo. Aiden Silia o meka ma lo Aiden Sila o meka ma lor soifua manuia. Simoli Solomona manuia lava lo waso olis teawas ma lo soifua maua le nei tai au fou leu liu e mafuta mai i pangopango i Amerika Samoa. Tone tu lima ma lo soifua mafuta mai New Lini au Kilani ma lor soifua maua. Siosina matauli maletino ia fa manuia le atua i lo tai au. Whapea fo i a Penelope Esinoti manuia lava le nei tai au tawai paka ma futa mai Aukilani manuia lo waso whapea fo i a Losa Carmen ma lo soifua manuia me sentina matua i a seu ma lo fereti funga ma futa mai i Alaska i Amerika ma lo soifua manuia i a te ortina se i whai kauko menga ki ngā leanga te letele. Good morning, Mount Samoa, vi ingo le atua e whaatalo whātu tuafa manu malo Yesu Keriso nei tai au fau,
Ta lofa lau fionga ainu ma lo soifua manuia nei tai au matangofia mai le atua. Vi ia le atua ni ne yaso ai tauia ia wha manuia le atua tato pokalame nei tai au. Lofa te le atu God bless. Ia mana Blue Heart. Ia besfo yo na. Whaftai lava le lofa le tua. Ia lo manuia lava oe tina. Nikoli o ane good morning ma lo soifua whaftai whaafeiloa i whaalo mai. Whapea fo i le tama malolo man malo ia muli anga tele soti whaftai mo whaamanuianga whaftai fo i mo le tapua inga nei tai au. Tupa i o le vaililingi whaasalafa tapua i kuka mafuta mai i whaalunga whaftai mo whaafeiloa i mai ia mei se fo i le whaafonga mai i le tātou porkalame nei. Filiki ta e ma lo so i fua manuia heni wele se good morning. Tanga loa ta walo whaangia mafuta mai Wellington e New Zealand ma lo so i fua maua. Melania ai ono moala good morning. Pio timu good morning. Pea fo i le sunga i ataula papa a matawhai a Vito Yosefo. A Vito Yosefo a Vito good morning. Mafuta mai au kilani New Zealand. Ruta mangolua. Mafuta mai au kilani New Zealand. Ruta lua manu ma lo so i fua maua nei tai au manuia lo waso. Me se fo ile tina matua i atuala Maria Blakelock. Mafuta mai i au kilani New Zealand manuia lo waso tina fa tai mo fa manianga. Tai fo i mo lo faanga. Queen May Tuisala. Ma lo so i fua manuia. Veronica Asamiuk mafuta mai i Melepone ma lo so i fua manuia. To o amatai o mafuta mai i Brisbane ma lo so i fua maua i lo fionga faltua. Kenneth Upeli ma lo so i fua maua nei tai au fau. Whapea fo i le talainga i angafo se fulu posesione le fo i mafuta mai nei tai au good morning ma lo so i fua manuia. I lau fionga i faltua ngafo mafuta mai Bankstown. Tapua i to whai ono, po. Tapua i to whai ono, mafuta mai Melbourne, ma lo so i fua maua nei tai au fau. Ta whale tuila epa ma lo so i fua manuia, ia, o le autostusi lea, ma whai ona mafuta mai lunga o le tātou apio fōlinga nei tai au, ia wha malulu tātou YouTube, ia ona o lea ua malanga atu, ia le tofu, to le fōa Samoa, ia o lea ia ina whai loa toko meni, ia avi ia lava le atua, ona o tau, taton fo in nei tai au, ia o le i anga ia tu tato pokalame masani, i mua lava ona moli atu alo whaanga, ma sia to fo i le so i fua ngase, le tau mia i le whala efu, ma le apulpulsi o tau whanga i so se maota ngase. Fea lava se maota ngase o e mafuta mai ai, Samoa, New Zealand, Amerika, Australia, tauia ina ianga le leile atua. Ma sosoani atu lango maluina o tauta o tonga tinga ili nei tai au tamatina. Uso tuangani a mese fo ina i whanau pele. Ia tonga fitinga ali i matama i tausi soifua o hala alfa amalolonga le atua i o tau tinga ili nei tai au. Ia, vave mai fo i se taimi e mamua ile malosi ato e fo i a inga pe a pule alofa le atua. Maua o tau le wha malolonga i o tau tino. Me se fo i tonu maota malawa o lo tau si ele tele o soifua ngase. O nisi o le mamalo le atunu uia tau ia ina ianga le leile atua whai vavenga. Le atua tali tatalo. O le atua o tali manao. Soani atu i mawhatianga o le tino. O lo ofeanga ia i le aso ma le aso. Vea musika o ne ia la ata sfa fia loto. Ave ese ai nisi whaanoanoanga. Ma nisi mawhatianga o le tino. Me se lava ia le tina ia pea. Whalitua ia pea ia lea ua. Mapua tu maota ia wafo i le sa ili ngā malosi. Me se fo i o lea ua ia tu o manuia. Ia matonga fitinga. Ia wa lava le soifua malolo ina ma ua pea le malosi ia te oile. Whalitua pea. Ia me se fo i le au tausi mai. Ia maua fo i le ono sai. La ua fionga unasa vaina lepa kei Jelson Kuka. Le soifua matua o naitina mata mama atua e ua ova malifitus fulu tausanga le soifua. Amu ia o tau. O lo whaafua lewa e le atua. Whaafua loa e le atua le tau soifua. Maua le malosi. Mai le atua. Mafutai pea mana i a inga. Meise o halo ma whanau pele.
Le vi inga leo le atua tapena ina tato insinia ia Michael mo moli atuai o mato lo faanga nei tai au. Fai mai le pese, ana iai se ta ele ngai te o le hala I petes. Po ua le le iai tino ua le ato atoa. Le fale ainga manongi le le,
e ato ai le malosi o lo tino. Le supo tofo le lei, ave iei tamato ka pisi mau keng. Soko lau pele ka loti an saina an la poa. E mawai le poloti vitamini ma le minerale. E ato ai fo i lo soifua malolo ina i te le toi mawalava i se. Ai salani le kofe manongi e pe o le oli. A fio atu i pe tesa i te tali tonu mai. O lo ngānu lue ai tamaita i kuka lelei, lima lelei, mare au lelei to e la lelei. Lea fionga i le tina sa avea mawhai pure. Te fionga ia ngā tono ai. Le whaletua ia te lea. Sola male malo fau. Ia le tamaita i atu i Schuster. Matafeo Avalisa. Juliet Une. Ia me se fo i le tamaita i au lelei ia tai male Elisa. Whaatau sau ainga. Ia wale lango i le tātou HRPP. Sa se fulu male ono minute o natale o le itu lai malu i sini au se talia. Ia o le asia singa na i maota ngase pe o na iai nei tai au. Ia ai me se fo ili tatou fale e inga tofo le leina pe o na o tau sila mai ai de kentina na itina o i petesa. Ia e feso asoani fo i le lato. I lato pei meni o le lato le rent o le fale i petesa. Ia ai me se fo'i ia tatongi ina fo'i o pili o mōli ia maisi tama i mea e ono mana o mea i le sasoani ia nai o loo ngānu rue ma losi mai ai ia nai tina i le lato kentin mātango fie nā pe ona o tau sila atu iai i lunga o le tātou wala ata atono le a fo'i mai la fionga tapa au whaasina banisi ata te tele ia mole whaalau i loa ina lava o le kentina nai no mātua ia nai whaletua fo'i ia manai me sa foi ia fionga foi fantua ia tausi foi matamaitai e pe ona fiangai mana foi ngaluenga i Samoa ma lo lava foi ia te otou ia le au kuka le lei male manongi le lei o tou kuka ia a o tatou ia malanga atu i fafo ia a fio atu mtala atu a awe e fa tau sau ainga pe a tau nui o i Samoa tau sau ainga fai tau kofe ia fa tau sau supo e te fesoasoani ai nei tina ia male latou kentin o loo tau mawhai e fa tau ia a fai fo ila e tele malanga i Samoa ia e mawhai na oka atu sau ia sau fa tau i nei ia e mori lo a inga ia ila ile mawhai nga ave sa vai makua o tonu lava i polu a tonu lava i taulanga ia po o afio anga taulalata nei tatou ia e te whai mea alofa atu ai foi ia foi wa tele lo alofa ia o ka se supo masto ina te la epa ia me se foi ia sto ina le tatou sui taita ia la wofo pia ia manai whai pule uma ia wa umalato le i umalato pa ia inga ia ole mai ai ole mea tonu le e ai le unga e tausili ai ki ngai a king. O lea wa fia mawalunga mfa mawalunga le whainga malo le alfast. Ia lea wake ia wa faa. Ai me se foi o le lefe alofani ma le fea inga. Ia lea wake i wala bebe atu ai fua foi ma fai pule ale ita apipi. Ilele uma o le lato tai lima tausanga o avea lato ma fai pule kalo fai ngai fai pule ia e uilea ia o le mesili maldawa e ui fo ina le ipu e ina sto wata ai tatau na pu sto wata kalo fai kaunga pu sto wata e fa manatu ai ia
o le fai ngā mālo lea le fast, e le I uma le 5 tausanga le paia inga awa palalu. Se I tulo whaafonga mai o le mamalu a Samoa. Ia, ma I loa uma ia fōlinga o tau uma ia na whaipule mai I le lua afe lua tasi se ia o mai I le masina. Masina le te nei lea na whaata ape ai. A lea na whaamamaluina I le aso ananafi. I tauna na po esto wata loa umai o tau fōlinga. Ma tau uma atu I le lalo langi. Ai mei se fo'i o tau tua o tau walo, maalo o tau walo, maalo o tau walo, maalo. E whaasino tonu ia te otou. E whaasino tonu ia te otou. Vai holo uka maania, nga whaipule kongu a le kaimide ai le. E ka kaulanga ko nga pu esto wata. E tauna pu esto wata e tu wai wha maunga nga. Vai e olo ki ngā lea nga makua wha mawalunga mai ai I le kaimide nga whaipule ai e leongo ulo inga nga I wha maunga lai lungo o le YouTube ma lungo o le Facebook. E vai olo kwa malia sa ka mawhai a kili lava le. Lo grandfather lea sa ka mawhai a kili lava le. Le tau mawhai maalosi ina ia tau I fua tangata uma le whaavae Samoa o lo tina lo grandma lea sa am ia o mea la na le tu tau na po e se atal vae ngasia e wha manatu ai mea le leima mea le anga e le ise sina te fia manatua ni mea le anga ai ta tau na tu o to I lalo pei o le tato malu tai au ni tai au. Mo me o wha maunga o tala wha sol pito. Ia ai wha mahalo atu lava ia te o to nei tai au. O le tato mta upo mua la o te fia tau tala ia nei tai au. O lea fo'i wa a mata mai tau wha leanga I lunga o penga te whailangi. Wa a mata tau wha leanga lea. Tau whaaleanga lea sa whaia a o tā pena al pālota luafe luasfu maltasi. Lea sa matuata li tonu mai lava tangata tau whaaleanga lea whape o kuila epa. E fia o ngā whale lai fea ma fea. E o lava ia te au lau tau talatu na o tali tonu ia. O tuila epa o lai keua ngā kupe e fia ma fia I o New York. O ile hei pe uma o New York ea e whale e fia ma fia. Ma ki ngā kupe la e lei ropo whea lai ke wai. O tala nā sa whaasal lau taimi au tā pena al whai ngā pālota lua awhe lua tasi. Ma le tala pito sili lava lea na mawhatia ai loto le mamalo le atunu. Ua uma whanua o Samoa na whaatau atu le epa le au sainga. Tala la lea na pito sili na mawhatia ai le mamalo le atunu. Ona o whanua ai lea lale. Lea watoe sau, lea watoe au mai. Lea watoe au mai e tangata nei tala nei. Ia vai oto. O aso ia sa oto man malo I le pepelo lea. A le taimi nei tau te lea toi malo. A le pine lea sa wha mau. Lea sa taro sauno aso ia tu le epa I lunga le pokalame nei al maot sa movi inga o le atua. E meise fo I ona wha talitala noanga I le autostala I sa moa I petesa. A iai se lo ia poto, e na te sila fia se mea o wa iai se whanua, wa whaatau e tula epa I sainga po ngisi kangaka o mai e ave tula epa I le whanpupui. Wa fia na lui, wa fia na au mai le lui le ale a fionga te taisili. E le ai se lo ia, wa fo I la lau te iloa e pepelo. O wha matalanga umaia na wha salalau I lunga e pepelo. E matua pepelo lava. Wa uma o na lui mai tu le epa se lo ia poto. Po o ai se tangata poto. E na te sila fia se mea ua na whaia wa se ai lana au nanga ia Samoa. Ame tu le epa le whamasinonga ma avatu le whalpuipui. Le ai se si waanu. Wa uma lan tarsanga mai le fionga li taita isili I se mea se tasi. E le ai se si. E aluatu ma se mea se tasi. Toi taro sanga mai lo fo ele taita isili a wale maua se mea se tasi a vato se afa mea po se kuata mea le ale mea le we ia lipi
le ai ma se me tasi e le ai fo isi si walu e mo lia tu la epa a mea o oe lea wa e whaataua whanua ia e saina o oe lea e kele au kupe ia o oe lea e kele o fale ia le ai ma sesi le ai au ngā lipi ia ale ale mea le wa toi saunei le fuwa amata tau whaleanga lea tau whaleanga lea te whai atu la utala na saol tau whaleanga la na tali tonu umatangata tau whaleanga a wafo i ele itali mai le fionga le ta isili na mafua na le tali le ngai le ise mea se na whaia a wa avea lo na le tali ba mea wa tali tonu wina i fo i tangata e o fo i a ule kaukala akunga ukarikongu iai na iai le o lo manatu ai ni mea ona nae tu la epa wa o ia lea e pule au ia Samoa o ia o le palemia e tataula o na aluatu se si tangata e palemia ma se si whai ngā mālofo se ia mai lunga mea la ia na whaasala lau e tangata tala pepelo ia la tau ia whaia le itu lau lea lea fo ini ngo kaungalo ako fo ingo i kula wa ia mea kala pepelo le ola api la tau la ia le na whaasala lau a tala mua ia ia lea fo ila wa toi a mata mai wa le ola api la awa o mai solo isi maupi wa fele le solo mai isi pi e o mai e a mai tala pepelo lea e toi la langa mai tala pepelo e le toi tali tonu se si ate o tau a lea ua uma ona sui le malo na manatu uma lava e na mana o e sui le malo ai a iai se si manuia e sili atu na ilo le taita inga le fionga taita sili atu le epa male vaenga fa au faia le HRPP a lea la na sui na ua tali tonu wina le pepelo lea na ang mai lea la le mea lea na tula i mai ia makua oki lunga o le si oki taungata le soifuanga ai tasi fo iyo le mea e ui lava ina Saul pepelo ai le imanu malo lava le pati le alfast ele imalo na malo lava le fionga le taita isili male ai le malo ele tatau na malo ele malo le tatau na malo se malo tele ai ona uatali tonu ia le to atele le mamalo le atunu i pepelo ia na faasau ele ola api ia le ala na mafuai na tau so mai le vaenga le anga i le HRPP ma tau dia fo ina umal palota lua sulima le HRPP ai lua full fast lua tuto atas fia mema ma pon fast ma tuala pon fast uma i folo lea saulo malo mai alofa le sefulu pasene o tina ia o le mea watatusa le ala le mea na tupu kau mawhai lava le whainga malo lea watula i mai nei ina ia manu malo la tau ale na manu malo ona o le whaamasinonga o le mea la lea o tau la ia wato e sau le pepelo lea ia toi tanga i ane le pepelo kau mawhai e whaanga pekingi mai pepelo taimi nei e le to e sao tau pepelo le mamalo le atunu a fo i lea na umana tutongi le tasi te sima le 5 miliona tala o tupe Samoa na ka alo ai vaenga le whainga malo le afia me pong fasio o la uli lato uma lava le whainga malo le fast lea nga ka alo ai le kupe lea whaalu le tasi te sima le 5 miliona e su e ai mea leanga na whai e tula epa a e se i ave tula epa e whaafal pui o le ale mea tula i mai nei o le wa umana liki mai tua le lipoti vai o tō o le koa ke le ia o le o mamalu o le atunu o le e ngā lulue i tupele i tutono le ofiso tupele atunu e le fia i mea pepelo ia tau te whaia whai ngā malo lea e le fia i mea pepelo lea tau te whaia le ala wa liki mai iai tua le whaamatalanga wa leva na umana mai le lipoti o le suenga lea na alua le tasi te sima le 5 miliona e le ai ma se mea leanga sa whaia tu le epa a o fea e a whanua ia na whai mai ei nei ua whaatau e tu le epa i saina a lea na tali ia le tamaitai a le mia i a fia me
toi whaalua mai foi le minister ele le ali ilea o le fionga ia toi sulusulu Cedric. A le ana na saunoa mai. Ele ai ni ele tau Samoa ua whaataua e sea tu le epa male whai ngā māloa le HRPP. A le ana umana tali mai. Ia le fuwa a matan toi la langa mai o ke ofo le ko fia mai ko ruma. Makan koe la langa mai. A lea wa oma ona saunoa ia ili pale mia saunoa minister ele o lo o malo pui a pea ele o Samoa e o mai taimi nei. A o fea la waluanga ia iso e ngā le tasi te si male 5 miliona lea. E le ai se mea leanga na whaia e tuila epa mai le taimi umi sa ave ai o ia ma pale mia o Samoa. Mai me se foi taimi umi sa ave ai le HRPP ia o lātou te tausia ia mea Samoa. A lātou te tausia ma wa aia le leita mau a ingo Samoa. Le ai ma se mea e tasi. Na leanga ai le tautua atuila. E pa ia le wana nā. O le wana nā le li poti a tangata su e ia na alu wai tupe e su e ina. I ai wa o ia kanga ka su e ma la kou kanga kupe ma a amu ia Samoa ma ngei mea e whai. Whai e au noa ma se moni ma se wha maoni. A le walu watu ai le tasi ma le 5 miliona ta la le atunu. Samoa. Lau pālota. Aua le toi whaaseseina oi i whamatalanga pepelo. A le wa uma. Le wa uma le whai ngā mālo lea. E le ai se mea e tasi na wha le tonu ai le au nanga le fionga le taitai sili. Le alo le mali e toa i atu le epa. Ai mei se fo i le hamo mua tu i atua le tō whara a lauofo piea. Ia ai le sui taitai. Ia mawhai pule uma o e sa ngā lulu e mai i lalo le fua le HRPP. E iai sasi. E iai wha le tono tangata. Ai wha whetai i le taitai sili. Malana wa ainga. A wa aia kua wha le tonu lea. Wha malolo. Ai sea. Le angai le ni mea le HRPP. Mo tamau a inga o Samoa o lea e tausi ma wha pele i aile HRPP le ngatai lea. Su e polo keki e maua ile manuia o Samoa. Maua wha awhea. Maua i ngā ruenga nei tangata Samoa. E oi whai ngā ruenga i polo keki ia. Ma maua i le tupe ma i atia e ai pea le tamau a inga o Samoa. Ia o le wha matalanga atu na ia te o tau lea wa amata fo ina tau ai mai tau tala pepelo. Tala pepelo, i lunga o isi kala pepelo. Tau te fiu e toi pelo ngia le mamalo le atunu a le wa malama lama Samoa. Wa malama lama le mamalo le atunu o Samoa. E pest lava le HRPP. E alofa moni le taitai sili atu la epa. Pabea fo ile amamua tu i atua la uofa pia. Ia ai mese o faipule uma le HRPP i a Samoa. E alofa. Fa maoni le alofa. E le taitai to sa mal fai ngā mālo le wa iai nei. O iei se mea le leina fai le fai ngā mālo le fast molo ainga malo ainga. O le tali e au noa lava. Le ai ma se me tasi. O le mātou ainga o le māko wala ainga mai le vavau e le ai ku mau kanga ka uma. E le aise si ua mau aisa na tupe i le mea lea. Le aise si. Ngā le māko pusa aisa lava leo ke kau kara sa oai. O ke le ilo po oai. Po oi. Ilunga atu, ilunga i. Anga i atu o le si ku malo la le po le mātou tu malo na mau ai pusa aisa ke le ala uka akia mai waleanga. Aise a peso o le pawa. Ai le ia tu ai ngā pusa aisa. O le o mea nei, whātau pusa aisa o iliafi mea uma whapena. E te alu lava o e whapena. A o tā pena i ave se mea whapena i Samoa. O ke anu e maile mea taungata. O te tilo i le itu a inga. A mea e le lei umi mo Samoa. Langa walo wau iloa. O le mamao ngei maila e fia la abaku ai ngei mea. Ke le avea se mea wha le tonu. Mo so se te tari tonu Samoa uma fo i wha pena. Mea la lea te wha i atu ai nei taimi. Ma lota ma le poto. Aua nei toi pa lota se si le fast.
po o hai lava ia tangata o le mea tasi pau lava le mea lea tate iloa na le suenga lava le tamau a inga o tangata le ua o mai e whai le malo e le iloa whai le ua o mai le whai ngā e mai e whai le malo e le iloa whai e a matala lato le iloa whai i le whea fani o Samoa o ina e iloa ai e le ni tangata mai le ali i nei tangata o tangata o le ali lato te wha atupu le fi le mu lai kokonga kusipa ia o ke le iloa po o whea me ku lai ku wai tangata na mai le ali lato te wha atupu le fi le mu o na ta ua i le o lato o wha naua le atu e le iloa la i whai ngā mālo le sau nei wha atupu si fi le mu wha whea na iloa ua makua whea i ngā i lava a inga taitasi ai mai so e ka le sia manu i ka le skanga kai le skanga ka pe a fai o oe e ke aru le fast o oe ke o ke i fo ro ki kiro ku se o ke o lae e po e ata mai onya makau ma fakele mai ai o pa ki fo ide ale fasa de nga fai le aso le na aso malolo le aso ngafua aso lua aso ngafua le o le aso lua na le sa fa mamalu ina il tato se singa fuara o le mea e ua e fasa pe o fo le HRPP FM le o a wai e tu maula bala ulango lango le HRPP ai nga lango uhau i langa lenga mako wo mai men mako kamare kamo ia male bala aulia le na ba tu ia le mato wo mai fa ngal bala aulia ai mai nu nga kongua o le mea tonu wana te faia Samoa vatu le tupe vatu mea ai tau mafa mainu fa ngal te leni pa lota i le HRPP pa lota i le mea te sila fia e te manuia i lo wa inga mai le 5 tau sa na la tau fola fola le fast i le mamalo le atunu e ma tau te watu lo i totonu ta i tolu tau sanga ma fa amuta le au nanga ba ai le wa fa amuta tonu la vai le tolu tau sa le nga o mea sa la tau fola le mamalo le atunu a o le wala tau o le ngia ai le mamalo le atunu fa fo Samoa e mamala le nga o laita o to mai tua iti asa tua o sa la ta ngā pātia mo le fa le leo se tātou atunu o Samoa ya la mele fa ngā o pepelo dungo isi pepelo soli le fa avai o se mea pito sili le ana fa ngata le fa ngā malo le o le la tau mafai le e ta lepe le fa avai o Samoa ai o mai la bala tau i tatonu i le mea fina ngalo i ai la tau e le fa pe nana fai se i tango la tua e ya o e malo a inga pe a fai e pui le leilo a inga ini tu la fono sale a ai sau se si tangata fo ilea e le ese mai malo a inga sau te tonu tatala uma te tauna e longo ma lia i sau whaafufonga anga lea mea ai e te talia ina fo ilea i tu ainga e to sale lei lava mali mea lea na fai ele fast i to tonu o Samoa ka lepe le whaavai o Samoa ai fai lava le mea mana o iai la tau o le whaalango i le whamasinonga ia o la tau lea i la tau te sapaia ia mea se ia la tau te whaia ma le solinga ma le kale penga o le whaavai wā nei la ia le wa matanga i lunga o isi matanga ona o le lea lo lofa ia Samoa ia o le tala na mo le nei tai au e tā ofia ai le pepelo le wa amatanto e sau faaleanga tu ila epa a o ke ofo ia ke o ko pe a fai tau te tali tonu i nei faaleanga ia o le asanga fai ia i fea o le asa tau sila atu le fionga ia le alo le mali atoa ia tu ila epa malona soifua malolo ina le ai foa ia le atua a o le asa sila i fo isi kama i mea e matua mamao ai le soifua tu ila epa o tau sila i fo linga ua makua oki a fo linga ai sea tau faaleanga to anga pea la o to e fai le tau faaleanga ai awane ingalo ia te oto o lea ia i lunga ia te oto le to asao le ali
leanga tau te tau whaaleanga i tangata i le aisa na sese. O le alava e muli muli tai tu ile epa mai le ai ni whanua o tu ile epa. Ni whale o tu ile epa i sesi le isa mea. E whapena fo ino ngā tupe le isa tupe. A o le nei fo i wato e amata na to e sau tau whaaleanga. Ia Samoa. A le wa umana anu tasi te si male 5 miliona. E le ai se mea leanga na whaia le taita inga le afionga le taita sili. Mai tau sanga e tele i Samoa. Ia o le tala atu le nā nei tala se i tau te te e atua ia. Ai se i kaha kul pese lea se i ingo ia le ipo vaivela lea. A lea i la utki alo. Ia ona toi alu atu wai fo i leo le stato whamatalanga. Mike? Se fulumale 2 minute ua te ai nei le itu lai valu I sini au se talia. Ia mana ia le musika sa tātou whaalongolongo ai nei tai au. Tama Samoa, sauni le vi inga. Pau lama lea o le mea whai el tangata Samoa. Na o le vi inga o le atua, vi inga o le atua. Tau tala tala I vi inga o le atua. Mawhau I vi inga o le atua. Ma manatu natu I vi inga o le atua. E taita ina le lea I lo waso I le aso, ma le aso, ma le aso, ma le aso.
le anga o Samoa o le atunu e whaavai le atua. So o se mea e tā pena i le tangata o le atua e manuia so o se mea tā pena ai le tangata o le atua. Le anga o lai whaatasi ma le atua Samoa. O lea fo iwa tā pena le tātou whainga pālota mō le nei tausanga. Lea ua tā pena le tātou whainga pālota. O le taimi fo i le nei. O lea la ngā lulue so se pāti wai. Pe iai ono ea pāti lea ua o tau whaalongolongo atu iai. A o lea o le a tā pena nei pāti e ono pe asa oa ue ono pe fitu foi. E ia lātou foi whaato sina i whaato sina i na ai lau pālota. E ave e se ai lo mawhau le lei. Ma lo nganga le lei. A ia awane ngalo ia te oe. Pālota i le manuia. Aua e te pālota ona e te ward tangata lea. Aua e te pālota ona e te ahinga i tangata lea. E ngā talawa le sua malie o upu le teimi nei le angalai fia whaipule. Ai o loa ina maua le mea mana o ai. Wa whenga na o isi tangata. E maua loa le mea mana o ai. Wa ai lea wale koe saulalo. Wale lele ilunga. Wa peia o ia e ana le nofoa. Ai ngalo. O le nofoa le itu malo. E mana o mie le itu malo. Le loto fesosoani. Ma le loto alolofa. E mana o mia i le itu malo. Si wha manu ianga. Mai a te oe lea i te sau wha i le nofoa le itu malo. Lea fo ila ao mai ma wha ato sina. Lea fo ila ao mai ma tala pepelo. E pei o le pepelo lea sa se e ai le tele o le mamalo le atunuu. E tu uina atu miliona. A toa ma le leo lasi. E tu uina atu miliona i o tau a au. 5 tausanga e tai miliona i le tausanga. 5 tausanga i 5 miliona e tu ina atu i o tau tu malo. E pule o tau le mea e whai i ai. Tau te le tau fesili mai le malo. Pe whawhewhea na whaongali tau miliona i le tausanga. O le ani mea leo tula i mai. Oka. Awa ai mā kouiku mā loa vai le sapuku o le hoi. E kisi milionga le ansa. Ai sea. E fia whai kupenga i kangaka. E fia whiola nei tangata. Leanga e mātitima le tata watunu i Samoa. E le whai ngā luenga uma tangata Samoa. E mana o mia e Samoa le tupe. A o le ala le mea na o mai. E fiwe tawa. Na o na tūlai mai lava. Fiwe tawa na o le miliona. Whai mai e se ilonga e apalai atu. A o whea le upu lea sa whai. E tu uina atu i o tau 5. I o tau a au. Tau te le tau fesili bai le malo. Pe whawhena whaonga. E pule o tau le me whai iai. Le ai se mea whapena. A le anua le e kisia le mātou tu malo. A le hala akufa ka ko milionga. Le hala akufa ka ko milionga. Le ale mea le na maua. Maua le wilpaelo. Maua le sapelo. Maua le iliafi. Maua le au koi. Kusa eva kule au koi ai kule uno koi. O isi e mana na o ni la tau papovi eva kua pamoa. Ia o isi e le mana o ni wilpaelo. Wa o koe whaakaua ka wilpaelo tau ngō fie isi tangata ona o le mana na o le tupe. Samoa e le o le naa. E le o le nā. Le aise mea na moni. I le aise mea na moni o ia mea na. Nā o tangata lava ia sa whainga luenga i le. Le afo i le ingoa le mea wha mole mole se i kusi mai a le. Po le afo i le ingoa fale ia sa whakuku e si vae ngasia ma fale fono si vae ngasia. Pau wana o tangata ia sa mawaina ia lato se leni. E totongi ai lato. Mo le vaia ma whai o ngā luenga ia. Ai whawhea le tō malo. Whawhea le si nuu atoa, ma le si nuu atoa, ma le si nuu atoa. Lea na fola e tui na atu miliona. A o lea ua tui na atu wa le miliona, a ua tui na atu o paelo, ma wiri paelo, ma mea whapena. Sa mo ia na tau te silafia. Na tau te silafia i le, ai na tau toi wha manatu atu i lau pālota. Pālota ma le poto, pālota i le tangata e lofa. Ai ala le heita apipi, ngai yengi milionga ngā whai e le heita apipi i oe.
Aia lea tau te lea saingi e ta māma tina mātutua I whai unga o māsina taitasi. Le miliona le ne tupe le nā le na tu ina tu a ao o ta māma tina. Wha fia ai la tau a o lei ma te se tau I fo I o la tau ia ngaruenga sa whai na ngaruenga tina. Lea le fia lea whaatalitali umai to a te leo a inga. E o mako, e se mako ka mai pisinge se mako ngu. O lea lau te whaamatala atu tala moni lava mal whaamaon. E o le tele o tangata mātutua al mātono. Me se fo isio mātou tō mālo e tua oi. E o mai le mātou whale, isio o tuanga ne au le imaliu. E taro sanga fia whai le mātou ai tārafu, ma le whaupunga se I maua lau pensione, se I maua lau pensione. Va ai e se le mana I o le mea lea sa wha talitali I aina I tangata. Se I maua al mātou pensione, se I maua al mātou pensione. Tau te iloa la le mea watupu. E o I fo le taimi o le pensione. Wa matua maua lunga lava le e tālafu a le si tina, ma le si tama. Ai sea, na le paua lea le mea le whaatali I ai. Na o le tupe lea na amai le HRPP. Le tupe lea na whai le HRPP. O le mea le mana na o ai Samoa. E mana na o le tupe. E wha mole le banga o skanga Samoa sa ui paelo. Ia wafo I le ai se mea whai ui paelo. Ia wa kele ka avale. Kele ka avale ngar kokongia kua sfukala ka avale le sawase e amayala o ka popo. Sawase e amayala o ka onge. Sawase e wa umaso ia sa mga o mia ile ui paelo le ini ta avale. Awafo ilanga nga o kanga kai Amerika la ko ai ngai mawal ta avale. Ai an nei vai tau ngaduenga le leia le HRPP Samoa awane ngalo ya o le miliona na tu ulima atu le HRPP I a aolo tamama lo tina a le te o lai fo I o le le mawasa ngaduenga a le fe sosoani fo ia o le te fai ngaduenga pe ia wakimu fafu ala fafu la kangambia a le sosoani ya o le fo ia te whai ngā nuenga I le lava lau te tongi I mama whanga umai le a inga atoa te tongi e le tise ma mea unga. Pālota I le HRPP e le lei fuafuanga I whai le HRPP e manuia ai oe, manuia oe. Tātou tilo po o ai le vaenga wha upu whai o le ate le se o lato walofa mo Samoa I le nei fo I tau whetu linga o le a whai nei. Tātou tilo po o ai alofa moni I a Samoa. Ke le pāki awana I toi whaaluaina le mea le na whai mai le fast o le atu watu miliona ai e mo I fo watu saperu. Ai wa lewa ngoka le koe fia ngā nue ka ika ia o aso ia saka whai mao manga ia. Ai ki le koe fia whai mao manga la kai minge. De ai a whawhekai. E mana o mia le tupe. Tupe lava whai e mea uma, tupe te ane tongi e tama fo I e malolosi la tau tino e o mai e a fo I e fesosoani I le e kau whai so maumanga, e o e sawa. A mawala o tupe ki alu kong ia, whai lafo, uma koe kong kama ia, mai koko kia pula. Tupe lava mea uma, mana o mia le tupe. Kua uma ngeia kua alma ko whai ngā pāloka lea sa whai ngei Australia. Na mātou la ne, mātou whaalongolongo mali tato ai pāti uma po ai pāti e lofa. Na mātou wō lea mātou lam o au ia tanu na o sau nei Australia. O te pālo talawa ui e le leipa. Te pālo ta pe e ke kelengi kupe fo e me le leipa pe la haiki kupe fo e me le leipa. O te alo lava o te pālo ta i e le leipa. Ai sea, leanga o au o le tangata whai ngā nuenga whaapea. E mana o mia le fesoasoani e sulu atu ita o le leipa. E fesoasoani mai le mea lea, ma le mea lea whaapena umal tātou pālota I Samoa. Aua le pālota I se pāti e te sila fia e wha ole a lātou wha, a lātou awangatau. Aua, matau lia fo I o lea fo ina whai mai le si awangatau lea e o mai loa tuu I lalo le tau o soifuanga. Le ale mea le wai ai nei, le ai se moni mas wha maoni, ma kua I fe ei le mamalo le atunu, ai le kea. Le kea I le popole tu I lalo le tau wal whawhanga ngā le aki le inga ku I lunga ka wal pusa moa. Ai whai mai le tala o whawhanga tau moa. O le mea nana awatu wai ia tau sapelu ma
ma avatu wai ia tau pā wai ai whai ai tau whanganga moa. Samoa, e whaafewhea na whai nā mea. Whaafewhea na whai. E kelengi popo e whawhanga aingi ia ngi moa e. Ai kele fo ngi mea whanga moa mea ai e whawhanga ai de moa ia peki ia kupu ma kupu. Na o tala pa ole tala ia sa whai e le fast i mo oe Samoa taimi mo. Taimi nei pa lota ma le poto. Pa lota i le HRPP e manui ai oe malo ainga. Kele i o kupele atu no una wha mai mau e le whainga malo nei. Whainga malo le whasa lea ua uma. Kele o kupele atu no. Tupe mua lava lea na o roa inga lea ua mai mau. Le tupe lea e kasi ma le 5 miliona. Lea na su e ai ni whainga le ai se mea. Wa le au mai ala i numa su e nga lea nga ua mama. Wai loa le ke leo le kupele mamalo le atu no. Ua alu vale. O le si tupe alu vale leo te mana tuaina Samoa. O le tupe lea na whaasala ai ia le tato watu nu o Samoa. Ina uato e whaalea o ngā ina le whianga inga ma le whaalele le nito mamoli. Ke le fo i le kupe Samoa le tatongi o le mea na. A o lea le sau umai lunga. Le anga fo i langa lai manga o e fufi. E fufi uma mea uma ia. Aua ne i whaalongo longo mai Samoa. I le ke leo le lako wafu lea e anu vale. Lea ne mea wālua i lea tupe tatongi le whianga inga lea ai le se whaalele. Lea ngai loko lea ngai le whaalele nga au mai e lea fionga le tai sili. Male va inga fa upu fai le HRPP. Fa pe ala ka ika ia ai e ave le vaalele ko fa fo ile vaalele. Ai ao e ko e mai se si vaalele. Wa nge la Samoa. Ele i loa se mea. Nanga foi so se mea e fai ai se loto leanga. Ele ma fai na manuia. Leanga lai fai le loto ele lea. Ai o le atua le talitonu i ai Samoa malava. E o lava i ka meke karikongu i ai. E ati la na sila fanga i loto ma mana tuna tunga o le tangata. Mea la le wale mawhai eina a mai se wa alele. Lea ngā la e ati le sila fanga le atua. I le ele e lea o le awala na whaafo i e le wa alele. I le whaafo i le wa alele. Lele waki ngā inga sa mavari ngai lo makua ngai ko inga malolo. A whai fo i o kasa wheelchair. Ele mawhai la wana sauna wheelchair mo moli oile. Ia a me se te minei ke ala kuku o e walanga le fo ngo fa ka ia ke bangu yo vai ke ala kuku o i pe ai ho so Brisbane e ke ala kuku o i le pasi nga e hanu wai le pasi le si malai va ale e fe me ala kula fa ka di mai ole wheelchair e nga o kala pepelo wo fe le ke pa langia wala ngo ma wal tupe e totongi e pa langi Samoa pa lo tamole cha app kasi nga ku pe ke le wa fa mai mau fast ko kongi ai ngā sala ia ngoa ma se kaunga kongi. E kaunga mai le waalele whao ngā manu whaapengei, waalele malanga i Singi, waalele malanga i Brisbane, waalele malanga mai oi au kilangi i Usila. Pei o le mea sai ai le taimi mua mua. Ai o ma pisa fua whai mei wangau a angor waalele. E whawhekai i aku ila, e pa pe ngau, pe le ngau, po le ale mea o le waalele. A o la sai e le waalele whea vea i tātou Samoa. Le ala le mea le wai ai nei. O le isa va alele anga le kele o le ai kalafu mele ia ngai ai tea. Kele o le kupe mai mau ai sea. Le anga sa fai le ala loto le anga ia tu le epa. Ia pa lota marisao, pa lota mariton. O le si tupe le ai o te loinga le na fa alu vale. Tupe Samoa, o tupe Samoa le kupe o ko via fast. Le anga alu vale le fast. O le kupe le o ngos fulu. Lenga o omiei le ongos furkala, le ongos furkala. E milionga fo ile mea ngālu i ngā mea ke le lope fia milionga ngālu ai. Ai se uma ile su e mai wha matala sa o atu ia o tau. E halu ai fo ile si fo i milionga fia ngā o omiei le kupelea. O ao ngā le tu pelea ia Samoa i le ai. Ka alu ngā whaile makwha le vela vengo uarua inge ke le iwa ai se kupe. Ai se a. E le fe kau i mo whakaunga o kupe a Samoa. A o kei me whale mai le masfuru, mai le salau, mai le masfuru. A o le ale mea na whai ai a tupe. Ai ma na o lava e whai le mea e loto i ai. O whai mo latou vi inga. Ai whawhea se vi inga o le atua, ma se manuia o le atunu. Na maua se manuia o le atunu i le ono sfuru tā la le ana omi. Le ai.
O fea la wa fai ia ile lua sifuru, ile ono sifuru tā la lea. Na alua le tupe le tunu. Ia ka ilo. A le ale mea ni tupu mai le ono sifuru tā la lea na alua le tupe le tunu. A le wapa ua, le fai ngā māloa le fionga tamai tai pale mia. Pa uma tanga, pa uma walalo. Ai sea, le anga sa fai mea uma i lunga o le fia haa i tui, ma fia faa tusa mai le fionga le tai tai siri. Kau ke le io aku, kau siri mālo, kau ke faa kusa ai pai, mala fai. E a fai a o e a ia, e ke le maua sau tikiri mea ia, sau dokta ni mea leo le, tamau a inga dokta ku la fongo. A fai lama e ke le maua lava. Ala le mei te faa tusa ai, pau le mea pe o le tatou malu tai au. Sa ili atu i tua. Le ale sa ili. Faa kusa ngā luenga ngā e whaia. Pe kusa ma ngā luenga. Ngā luenga le lei. Ai awa le faa kusa inga ngā luenga. Ele lea mga pala. Tūlanga la nā leo tūla i mai. Alu le tūpea Samoa li nā mea. Ono o le ola fia faa tusa. Ai le ai se manui o Samoa na mawai. Wa fia tau sanga talu na avea tuila epa ma pale mia o Samoa. Lele a malolo. Lele la retire le lo pe retire le kau sanga yonga kua. O ia se fale o le malo wa fa ingoa ile ingoa tuila epa. Sa ile le madia le ngoi. Le se mea. Ele ka inga fo ia le ia fo ligo tuila epa se tupe a Samoa. Ai sea. Le anga o mea uma e anu le fua ma le fa atau. Ai a mea ia wa fai nei. Oka. Nga o mea wha mawalulunga. Whai meia le launga le stamaloa ta ua la vai tuspa ia. Whai launga le lei o my best fo i whalongolongo ia. O le mawalunga o lo fialu i lunga. O le mawalalo fo ina o lo pauma i lano mai pauma tanga. A la leo tūla i mai nei. Sa ka nge i kupe yaka nge. Ia ele i whai mai ia le pia mia e ka kupe. E ka ngila ko waka. Le vai ngā lea le wā ai kui ka mai kai pāle mia. Ngā o ka lea ka mai kai pāle mia ni ngai mea. A ngā whāpea la o a ol pāle mia kai mia ia o mai le vai ngā lea ma mea ia whako i le ai. A wale whaian ngā mea valea mai ma wai kupe lea kungu. Ia kasi ngā kupe mai mau Samoa. Tasi ngā tupe mai mau a lea tunu umai whea. Mai le vai ngā lea le fast. Ngā iesa kupe ngā mai mau ia Samoa ia ka ilo. Se ki loa ai oe ia i haipa. Ai paule mea leo te loa. Na o te upe anu le lei. Ia awale le lei o se o tātou watu no ufa apele pelo Samoa. Ai vai, se i kāle peselea. Se i o wala aua kula o ka ngā mea lai whafonanga le pei umak whanongonongo kua ki munga mai. Le pesela lea. E mo moli atua ia walu whaanga le au whai pālota lea la tāpena. Ina le pālota mo le tausanga. Pālota li poto ma le ata mai. Lord.
Toi luas fulu maleono minute o Natale o le itulai vai sini au se talia. Ia o whaafiafianga na nei tai au. Ia o le tau sa ilinga lava o le tupe o le loas va e ngasia. Ai lava i le silafia i le tatou insinia. Ia o lea o te tautala i tupe o le iloloa. Ia ma tupe ma i mau al fast. Tupe ma i mau le atunu. Lea na wha mai mau e le whainga mahalo, lea tu la i mai nei whainga mahalo al fast. O le se tupe wa mai mau al tatou atono. Tupe mai mau al tatou. O le tupe lea sa totongi ai ia le whaipule fo ia. Sorry ya whaipule. Sorry ya, not whaipule. Sorry ya lau a fionga i wharitua. Lau susunga to o mata. Ia ona o lea e la vea lo sua fai lau whamatalanga, ia whamalulua tua i fōi i lau whionga i le whaltua, po lau sunga fōi te o mata, tasi la lea tupe. Tasi lea tupe mai maua le mamalo lea tunu. Le 2 miliona lea na ave i halo o to mata. Mo le whai o satelite fōi e kasi ngā whaakosi ngā sa whai vai taimi o le pālota. Mo le whai ngā sakelike fōi e lea tuu i lunga o whale a onga, e whaapea e whao ngā mo a onga tamaiti. Ia, e le ngata i lea a le tuu ilunga o whale a onga, ia e tuu i whale o whaiwhi au, o maota o whaiwhi au ia sa whea lawa whai ia i nei nā satelite. Sa pi sa lava le fionga i tai sili, o le ua uma na mātou tai mai a Keipol, e sau i lalo i le sami, sau i lalo le, ia e whai mai foi, le anga i whaalogologo ai, ia fiti, ma whea, i whanotanga pe a whai o le ama. O le tele o ia whamatalanga se sa lima taitaina ai le whaafofonga anga le mamano le atunu. Ia ai mana na o lava e whai ia satelite ia whai mai e whai lunga o whea lawa whai ne ia nei satelite. Nā o ngā mō ma o ngā whanau, ia tailo, Samoa e tali lava o ia. A o lea i whamanatu atu tupe ia e mai mau. Ana mai ia tupe e whesosoani le tamao a inga o Samoa i le taunga tā o le soifuanga. Ai lava se mana ia le walu le 2 miliona. Le ilopo le ale mea tā ua Samoa na maua mai ai nei mea na whai nei sakelike. O le si tātou tupe le iloa le iai nei le whaafunga anga le malo le tunu. O tupe ia miliona ia sa tau whai isi i tō malo le iloa nei. E pei o le tupe le na ave le tō malo a sa lenga mua. Ke le iloa po whea wa whai i ai le tupe. Aia, tanu i lalo, tanu lilo. Leanga o mea o le la vea ai whai pu le vaenga lea. Lea fo ina amatu, le iloa mai fo i le tupe whaasale le anga lua. O lea fo i ele i maua i ai se tala. A ua uma o na au mai le whaasila silanga mai le lo i asili. E tatau o na whai se whaasalanga i le whaipule lea. E tatau na le esa mea. Le ai lava ma se me tasi o whaia. E tatau fo i ona tautotongi mai le tupe lea. E le pāla malama tātou Samoa i le whainga mahalo lea sa taita ia le tātou mahalo mai le lua afe lua tasi. I latou pe iai e ani o latou walolofa ia Samoa pe a. Ia ai ale tupe le tu mahalo lea. Le upolu. Wai fo ile ngole tu mahalo lea wa ana lofi. Ana lofi. Le iai fale a siu. Le iai fale a siu ma. Ia. Nā fo i lea fo ina sau fo i lunga le. Mōlia ai e le nai tu mahalo latou whaipule. Ona o le latou se leni wa le iloa. Samoa. E le o le. Tala e ale nā le wha manatu atu i lau pālota. Pālota i tangata i alo lofa. Wa ai le whaipule e lofa i ate oi. Le whaipule e ao ngā molo unu. E ao ngā molo e kalesia. E ao ngā molo a inga. E ao ngā atu i mea whai al tau a inga. E ao ngā atu i mea whai al tau nuu. E ao ngā atu i mea whai al tau e kalesia. Ke loa oi. Anga whapeo au se whaipule. Wa uma e kalesia lai ko kongo le makongu o ke loku ai mawhai e ngā umongkanga. Langa o tangata ia lai pālota mai mo ta ita mau te alu sosoangi ia.
ia ka ilo pe whapengā o tau whaipule. Ia wa ai le whaipule. A whai e whapengā whaipule le ita apipi, pāloka mo le ita apipi e au ngā mo oe, e au ngā mo lo e kāresia, e au ngā mo lo ahinga, mai se lo nuu, male a whioanga, male i tū mālo, lea e sau ai lea whaipule, pālota i le ita apipi sā moa. E le lei lava le ita apipi, e matua uma ia mawhauwhau o tangata, matua whina ngalo te lele alofa. O le matua o sausanga, o le te le fo ina o lo silafia, o mea le lei, e ono le lei ai le atu no o Samoa, pālota i le ita apipi, e le ai lava se taitai o Samoa, e na te tutusa ma le taitai a le fionga le taitai sili. Lea lao, lea wakalepe, lea wamalepe. A o lea wa le lopo fea walu i le va alangu mu lea nga uwa va ia ko fa sau sau i lunga fai mai o le va lea o le ahalu i se va upolu masavai e le a ko se a fai tu la e alu le va o ka muka fia lea nga o ka ika e ka kema i vasa kulo pe a ka alu le fea o ia le va alangu mu lea nga Samoa a wari koe palo ka ingai ka nga kakala pepelo kanga kai fai lava lātou mo lātou lava ia. Ai le manuia Samoa. Ia ale sa onga la ufa matalanga. Ke le fai leo lea fai pule. Ke le fai leo lea mingi sika mau ke kua oi. Ia asi o wa ia kama i fale mo ungo o alua ku fai au kupe. Au fia mei hei kupe ngai mingi sika fai. Ia mal kai mingi le mo sa upa. Ke whakarikari sa i fai umapa i si vaenga ia. Ia ngau ala kulole masi au kama i fai si kupe. E pai lo fale ai amu ia ngai kangaka kele la ko kupe ai sea kupe maua mai le malo kupe maua mai mea ia na raso va ai al malo I kalo fai a ka ko Samoa va ai le fai pure lo famoni mo o Samoa va ai le fai pure manui ai le malo ia mea le sa fai le ta pipi kala fua vai to ina malo matu wa neila fai ngā mālo le tūla I mai ne o ngai ko inga malo mā kua kala mai vai fai mai le ingi vai si oki fuala au nga si oki mai lava le amatanga tūla I mai le awa mā le pelepe o si oki Samoa au wale koe au mai ar ngai ko inga fai ngā mālo fa pengei fai ngā mālo I le alo lo fai moni ya te o tau vai le fai ngā mālo e tatau mo oe mo aso uma ma aso uma se ia o na uma la tau paya inga ia o se whamatalanga atu nā o mea le lei sa whaia le ita apipi ma mea le anga sa whaia le whai ngā mālo le fast wai ka kau ngā mai uma I nunga mea le lei ma mea le anga o lea la pule la oe pe ke fia manga o I mea le anga a o le toa tele le mamalo le tunu o hai nga ke fia manga kua inga ngi mea le anga o hai na te fia mana tua ina ni mea pepelo ma tau whaavalea mea le kau whaavalea kau whaavalea, kau whaasese I le whaafofonga mai le mamalo le atunu. Whaafetai fo I le fionga le taitai sili. Ai me se fo ia le sui taitai ia la uofo. Ia me se fo le hero por kalame nei. Le whaipule whaaolioli mai o le whaipule lava lea o whale atatoru. I li ki nganga o mai e kau a mai ngika ngaka se I whaapea I ele I momori mai e whale ata I lato whaipule. Se I kau whaakusakusa ku ia la kou e manu mālo lava le afionga ia le ala I le pule. Ai sea, le ngai loa le ala I le pule kau se ni mungu. E loa le ala le pule whai le waha matangata I fia maua le fisosoan. Ia, le ala waka waunga ngalo le whamatalanga na tau tau atau nei. Ia o le whamatalanga na ia te atau Samoa. Pālota I le mea I te manu I ai. Ai aua le pālota I mea I le ma le tatau mo tātou. Ia o se whamatalanga I le whamatalanga na whamatalanga atu na. Ai se wha umaku se si asole. Ia whamatalanga o mea le ma mea leanga. Aua ne ingalo ia te oe Samoa. Oe lea sa wha amoelo walo I oe le malo tua a I oe salolonga. Ai se I uma whawhiwhianga re whasa lea sa whai ma la tau saina na awatu. Aua ne ingalo ia oe nā mea matautia. O se mea mua lea watupu ia Samoa, tanum tuto atasi Samoa tasi iwa o no lua. Na whai mai fo I whaamatalanga e o atu loa tutuli saina. A o lea wo atu whaamomoe le mamalo le atu nuu I lungo le wafu. Ae se I uma na fia saina.
mata fafao sainga wa ko va ai wa fa mo sainga ai fa muri sa mo ai nga fai mai nge o aku kukuli sainga a o sainga nga au mai e tula epa e kau ku wai lalo le tau o le soifuanga le e mau atu inei au se kalia mangusila i tau ngata ai oka o le o le au ngai o ngai sainga e hao ngai sainga vai o asoio sa ka ke fiua kausu o se soro fafango e kani mai umaloa ka solo a o ke mingi ia nga fa kau mai ya manga solo ma ke le anga kia ia ko e ka ngo fie o me an fa to sai o me la ia na la ina mai tu le e pa ma le cha apipi sai na itonu e faila to pisinisi se itau va ma pala langi ngai e la wa tu ai tata o lo ai sa mo a la le o makua ka ngo fie ale ali terminei ia fai mai fo yo aku ile kokuli sai nga ala wa nga le wa ku fa wa ki nga le pa ku la o le aka wa nga ba punga le pa ku a wa ka fa ngai sai nga ai se a la nga la ma wa ba yai tope e fe so ani ai tau tu ai la lo tau mata o te mina nei wa le se so ani a nga wa nga le nga i lungo le tau o tau fuang a wala ne nga lo ya o le aso na mo ai o le ile wafu ile tolu i tula ai se fa malie fina ngalo sai nga mala ko ngai ia o tala to na o me le ma me le anga ne ta ya pule la o ia pule ale me te fia ai talia le tope fai le ia fa tau ma fa le ia ma ko nge sau pili o le moli fai ai me uma ai pa lota i le poto le app tata fa masinonga ia ta si le me o lo fia fa fonga ile malo le tunu po fe u fa ia tata fa masinonga na malo mai tata fa masinonga ile as for ile le vai ason te ane ia o lo o tu facilipea ia le o le sa fe ngai ma su enga le o Samuelu ia malona to o lua ia si vai ia ato ai fo i maltama ita ile o Marie ia nala le ngata mai ina ia o lo o iai pe ha ina ile vana o te talitonu o le aso anafi o lo iai pe ile tu ufsilina o le ilea o le leo lea sa fe ngai ma suenga lea ma taulia fo isa moa suenga lea sa fa ia le ile o fa tau malama lea la wa umana fai mai la auli wa matuai atoa ona lelei ia molimau nei wa umona sueina li o fa tau malama mai lunga le pule ala auli ona tuina atu lea i lo ia ala auli ia wala tau tadia ina fo ia lelei suenga longo loa leo e loka tu loa le ala le pule ona la le ngata mai ia inane ile talnoanga na mai les foraile ia a o lea lana au mai i leo ia ele talia ina i leo ele talia ina komsina o leo o lea lana ia fa atonu ina ai tu pai saipani e toi au mai moli ia moli mau nei lea ta ua mai e la uli malio e au mai e toi fai le ia na suenga ia mafai loa ni molianga pe a fai e tatau lea la wa na yeile tu fesili lea na fai anafi o le fesili la na au mai o ile lo ia le tu la i mo si vai ma Samuelu ma di o ma le si vai nga ma tau dia fo ina fai asu nga tu pe o fie tonge se lo ia na e fesili ngia la i de fana le sa fa o nga ina ia te au ia o te le malama fo i nei me o fana ia nga o la ufanga lava le ia i matou fale lea langa ua ku fo ia mai ile kau fa se ile mai le se ali ile nga saude ma fau mai atea ia ai o ke dei loi ngai o ke ko le fo o te le malama la ia i tu ai nga fanga ia e vevesi ai nei le fa masinonga o le tali la atupai e pau afana e loa ia na o le polutasi ia ma le sifulu lua tu ai nga fo ile sifulu lua
ia maisi tu ai ngā whana le me ta e maua i Samoa ai se i o mai la le vaenga le na ave i le whana ia ona maile ia i o tau fesili ona whaamatala tonu maile ai la tau na ave i le whana le anga i le ia vātua se whanga ia te ia ona anu e se mai ai lea o le lo ia tamaita i le tu la i mo si vaenga zia ia ai o le mea la na tupu ia kuresa le ota le fai mai ia kuresa le ota le ia sa oha tele pepelo o fate fo o tele pepelo ia o le mea la wa tupu wa so fai mai lo fo ia fesilia ale lo ia le ala auli tau lia le fo ia lo ia fa pitoa lava la auli e tolu lava ia mea o le tu i mai pea e le lo ia le ala auli o le lo ia ala auli o le ke le ionga ia fesiti ia ai ona o le kau mawhai au si lo ia mawasonga ai nge ke i wale kokongia umanga ia pea o le mea la ala watupu ua fesilingia la ia le lo ia o la auli i le suenga lea na whai ia tupai mataulia o lea na toi ave lo ia tupai e le talia ina le komisina ia le suenga lea li ile o li o walanga i le i whaatonuina li o i whai suenga ai whai mai ia le fina ngalo le lo ia la auli sa fesilingia i tupai pe wala ona avatu ia le suenga a sivai ma Samuelu e te whaia ona o limoni ia o le woa a le komesina o leo e pei lava o vale ma fau o le lo ia le li le o lauli o i lava la tātou te ilo ai e sa oa wale ai ni pulu wa matuafu sutangi ia le mea le iai nei ai kai ngange la woli mongi ma le komesina o leo o le ale mea o le a whaina i fua le whamasino o le mea le whai nei o le maula na le i lo ia lea o le a mai malosi a ia wa mafua ona le whaia le lenga luenga tupai pe wa piki fo i komesina ia tupai sapanina te whaia le suenga lea ona ia tanu mia ai pe na ai ni aua le whaaleo ina ni mea e ono la vea ai ia limoni ia tulou lava le sua whamatai limoni lango ingoa ia sata ia limoni ia po le ala i le pule e ono la vea ai le ala i le pule i suenga ia e whai a saipani o le tali la saipani e whai le eisa mea whaapena e le au maia ona o se tūlanga whaapena a whai fo ila o se tūlanga whaapena e lea ia mai le komisina o leo ila wau lea ia ngaluenga e whai e whai lava la wau ia ngaluenga i le whaamaoni na o tautoa ai luma o te whai ngaluenga uma ma le whaamaoni ia a o lea lava e tui mai lava e le lo ia lea ma whaapea mai lana whaamatalanga e le o le komisina o leo lea na ia fesoasoani e tatala i tua ia le si fo i tau mo li mau fa pitoa mo le fa masinonga le ia tali a tatatau a le i longoina o le tali la atupai ia o te le iloa ia au ia po le ale mea na le namata upu e te whai mai ai a tonu e le o se mata upu e tatau ona longo mai ai au e le o se mata upu o le suenga tau ona longo mai ai au fua i le longo ina mai o au e le kometina o leo ai fu i ese se nā mata upu ai o le mea leo te tau mai tau atu ai i whawhesili a lo ia umanei e lua sa vai mai se lava lo ia le alauli e pei o le atu nini whaatasi le na maliu ai tu au ia male whamasinonga le whai o le whauwhaunga pei la o le fōlinga mai o le la atu whaatasi sa tali ai fo ia tupai e ese la le mea lea wae sa whaapea le fesilia le li
Wa lewa na alalanga mai tangata I lunga o penga ta whailangi. Tusi mai tangata I lunga o penga ta whailangi e loka loa ia le ala le pule. Loka loa le ala le pule. E tele I loa la le tusi ngata le ana whai mai lunga o penga ta whailangi. Ai whai mai le tala tupai. Na owi loa. Na owi loa tusi ngana tangata mawala au mai o tangata. Ai le mawhai ona mātou o le angai le ita ua le ingoa le ala le pule le mea le nei. Fatu ata ua lava le ingoa le ala le pule ina ua oso mai le moli maua Samuelu I lunga o le Blue TV. Ai o le ingoa le ai mai le taimi mua na pisa ai mata upu nei I le hit and run. E ese ingoa na au mai. Le ana mata ua saoa iai ingoa ia na au mai. E le isau waisa ingoa le ala le pule. Ai na mata ua lava ingoa ia na au mai. E o lai tusinga na e te whai mai ai lunga o penta whailangi. E le I tusi mai le mata upu lea. Na tusi I le hit and run. Lea la fatu a oso mai ai loa le I lunga o le ingoa le ala le pule. Ina ua whai le moli maua Samuelu le Blue TV. Na mātou tali tonu uma fo I le moli maua Samuelu. Na mātou woa I loa lea au mai le ala le pule ma whai su enga uma le ala le pule. E te ena uma lava I le ala le pule ia. Moli mau ia na whai mai e Samuelu I lunga le Blue TV. Ai ona la o le whaalawelawe. O lea iai moli mau e whaasanga nga ia Samuelu. E le iai Samuelu I le nofoanga sa tupu ai le whaalawelawe lea. E iai se taimi e o mai iai moli mau ia. Ia ona tau tala lea. O tau whaafonga mai o tau iai Samoa. I le kauma whai a tili o neilo ia. Ai se mama. Ai se makua mama lava. Pe a o le taimi e avatu ai tātou moli mau. Pe sa tatau na tau kuula ko fesili se I o atu moli mau. Nia a o whamatalanga atu le nā. E le I ku mama inga fo I ele ali leo lea lana ia fo ia tali atu I tu fesili ia tu fesili mai. Ia Malaysia na tali le wangalo ia te au le whaapea. Na ala na au mai e komesina ia te au le su enga lea o te whaia. Leanga o au lea o te taita ia le traffic. A o le taavale na la vea ai ia le tama lea. Mea la lea na mai ia te au. A o le mea na te whai mai ai le woa lea le pule ma. Ia te leiloa na mea mai o te leiloa la. Ia o le whamatalanga atu le nā o le tātou case le wa iai nei. Talo sia ia ai umba le nei aso. Ia ai sau se moli mau fou moli nei aso se I. Kau whaanga solo le tātou whamasinonga uatari ngā le mamalo le atu no. E ki ngā lava ngai loa ngai lo ia. Ma le si la mea le tu fesili ia le lo ia lea. Le lo ia lea lauli. Lo ia lea lauli. E whaapea mai wa makua I kele molianga ia moli ai Samuelu ai le ni mea I tatau na moli ai se whaai. Ai ole mea tonu lea o ia ole lo ia ale wanu atu whaatonu ia ngaluenga whaia a leo Samoa. E whaapea nā fo ia si vai. Wa tele nei molianga wa moli ai si vai. Ai leo ni mea I tatau na moli ai ole whaamatalanga la tupai wa o ia lea na whaia molianga. O whamatalanga ia au mai si vai. E la lango ai ia whamatalanga lona to o lua ua whai. E pepelo upa. Lenga o lea iai ia moli mau. E whaasanga iai I mea lea. E le iai la ua ia le mea na tupu ai le whaalawelawe. O lea la iai se taimi e o mai iai moli mau ia. O na iai lea ila ufufuanga. Watatam na molia umatangata nei. Molia I le kau whaavalea. Molia I kala pepelo. Molia I whaase inga o nganwe ngā leo. Ia molianga lana. A whai e pepelo moli mau a Samuelu langa lea iai ia moli mau. E pepelo fo ila ma le moli mau a si vai. Ia ma whaa molia kwa inoa fo ima si vai la tau. O le mea lea. Ka kou ia fie whai pakala pepelo. Aua ke pepelo. E ao ngā fo ia lea le whamasinonga lea. Ia nge ke fo iwa e malo vale fo i e anu e moli mau pepelo I sesi. Ia o ngā anu ai fo ila ia lea e ave fo e molia. Tau tala lava le mea sa o e lea ai se mea pia. Ia malelona malesi me o lo finau mai ai fo lo ia le ala aule. O le toe suina lea o le whamatalanga a Marie. Toe sui le whamatalanga a Marie I le aso
ki le ropo le aso lulu po le ale aso ia ale ta umai o le aso iva na su ye le faamatalaga Marie a o lea fatuā faamaumau i lalo e leo i le aso sefulu ma le tolu fai mai lona ia finagalo le manatu o le lo ia lea o le fā aso lea sa matua i taumafai ai leo ia Marie ina ia toe sui lana faamatalaga ua kou faalogologo mai o kou ngei mea o lo ia e kakau lava nga o ngei mea o lo ia e kufaingi la ko konfesi luma o le akua ia so uma e ki ngā lava nga iloa e ngei mea o lo ia i pepelo a e kau mawhai lava le malosi ai ina ia maua se la fitanga o tangata ne ia o le tali la si lo ia ai asi leo ia tupai a saipani ia se i o lai le taimi e o mai ai leo ia sa la tautusia le faamatalaga Marie po le a le mafuaaga na laina fatuatusi le faamatalaga Marie le aso sefulutolu laga lea na sui le faamatalaga Marie le aso iva ai fatuā faamau lalo le aso sefulutolu ia vaioto e se le faamaoni o leo auāaga o sesi kusa pe kua faamau lalo le aso sefulutolu ai kusia ia le aso iva le ala alua i mea sao ma le moni ma le faamaoni fai mai le faamatalaga atupai e iai le mea na tupu le aso tonu lava lea ua foʻi atu ai leo le a faamauina le faamatalaga Marie ae toe valaau atu loa isi molimau lana ia o molimau na sa matuā lea la e o mai uma la molimau na ae faatali lo tali o lo fesili se i o mai la molimau ia na feagai ma le tala lea ma le faamauina i lalo o molimau o Marie pe ai se a mea na le tusi ai le aso sefulu le aso iva ai le ua tusi le aso sefulutolu ia o le ai fai mai lava le talalo ia le ai o le na lava tou te taumafai ina ia malie mai Marie e sui lana faamatalaga ai se ala le mea na alaina na le sui le faamatalaga asivai ma Samuelu ina ua sui le faamatalaga Marie se a mea na lo tou le toe fai ai a Samuelu ma sivai e toe suʻesuʻe ala faamatalaga ia o le tali asi tatou leo lea faapea mai ia i le se mea o le a sui ai lai momu suʻesuʻi la faamatalaga o la faamatalaga o le faamatalaga lava ua uma na tusi le na tusi ia le na fai ia alio ia o le faamatalaga lava na i le toe suia la faamatalaga ia o se tala atu na e tatou faamasinoga mo ma le aso ananafi atonu o lenei aso ia o le a iai se suiga po le a iai se sili tatou molimau atatau lava ona alofagia e nei ia kasi o le mea e le popole foʻi ai gai lo ia ua lakaka faalogoaku pe uma e lua sela pe uma e lua se fulu afe lima se lau eku ai le lo ia i le aso e kasi loiga la afaina o le lima vai aso ai le uma loiga koe maua kisi faapoopoga ia masaro pe ai o le mea na lea e kau kosokoso umia ia lo ia ke lē akili ai se lako mea e maualigei faamasinoga tala atu na o tatou faamasinoga e lagona lava le fiafia ma le faafetai le atua ia ona o le mau pea ona saʻi i alii malu o le mālō tusai foʻi ma latou suʻesuʻega ia se ilo atu ai foʻi i tama papaʻe e lē valea malu o le mālō a Samoa o loo alu pea i a latou suʻesuʻega e tatau ona fai ia mai le o faatamala foʻi malu o le mālō e iai foʻi nai isi fesili e tuu e tau fetoʻi ai ia le tali anai leoleo ona o le fesili pe ia agaʻi le maliu e agaʻi le hit and run a o le mea le suʻesuʻe o le molimau pepelo a Samuelu o le molimau pepelo a Samuelu lea na fai o lea taumafai lo ia le vaega lea ina ia moni le molimau pepelo lea a Samuelu a o lea e o mai leoleo ia maana molimau e tetee e pepelo e leʻi ai i Samuelu i le taimi na fai ai le faalavelave a o lea e leʻi o le taimi e suʻesuʻeina ai le faalavelave po o ai lea na maliu ai tamaitiiti lea a o lea tatou te vevesi i le molimau a Samuelu o lea fia manaʻo ia leoleo ia lo ia le vaega lea ia moni le tala sa iai Samuelu ii e moni le molimau a Samuelu a o lea foʻi e tetee leoleo a mai se tatou e lē moni le molimau a Samuelu e leʻi ai Samuelu le pō na tupu ai le faalavelave ia Samoa
o le matua whaamasinonga whaingofie lava nei whaamasinonga awa matua i utupe ai pālangi. Ona o le tau mawhai lava ia mōlia sinei tamali ia leala le pule. O leala le pule. O ke kausao aku lava. O lo uwika ia leala le pule ia so ia i fono. Mea lava ia leala le pule pe i le ke avo i le leala le pule i tangata uma ma. E o ofo i lava i le tautala i le vama pare mia. O ke lango inga lava i pare mia. Ai ina ua o maasani nei ia leala le pule. E sa o lava le whaamatalanga fo i lele. Aua e ke whaamasi le tusi le whaava. Wa ka ke vai aku lo le ngole kusi ka ke le fi ala ke le fai tau me ala tono le tusi. Fa pe nga uma lava u ya le pule. Wa lava ya nga yo inga ye fai me ya le pule i tono o le maota fono e oso ai lo wika nge ka nga ka swafa ya le pule. Ai ina ua o mafuta ne ya le pule me ye malanga mai ye le pule ma e le tau wha maupopoina lava o lango le HRPP nei atunu. E songa ngā tangata. E songa ngā tele tangata. E se fo ia na ia mai e vave a mea umai whai le ala le pule. E se fo ia. Ai ese le alofa. Ese le alofa o le tangata sua whai ala le pule. O le mea sili le ana tā ua so si tangata Samoa. Ia te lelo na alofa. Lea la ua o mori mawina ya uia wa lea te tau sao atu lava ne mesa ia unga ya lea lipule. O se tangata i te lea lofa lea tangata o lea lipule. Ai fai mea mawhai. E fai mea mawhai ka maha noa. Ko e fai mea le lei foi. E kausingu u le lei. E fai a inga le lei foi lea lipule. O te iloa le matatama i mawhtanga lea le fai. Ia wa aile wake ia ua. Wa fia lea fio ngatapa au fa asinai. E no foi ia lea le pule. Ia e vave a mea fai lea le pule. Mai toi le lei foi mea fai lea le pule. Lea la waka uma fai a tiri lava nei tangata. Ia tua ina le mali o le tamale ia lea le pule. Ai ese le mea sa ia lea le pule. Ia o le tātou fa asoa na mo nei tae au tamati na uso tua ngani. Ia e mai se foi o nai whanau. O te wha maalulu atu foi pe a fai wale tau la tau sila le tātou pokalame nei paso. A fai fo i ua yeini upu al pokalame wa sanga si lau whaafofonga sa moa. Fale ia ili fale o le atua lau finangalo i maangalo aile au onangala. A ainu ule nei tae au. Whaamanuia le atua le mato autustusi nungo api fōlinga. Whaapea fo i lunga tato YouTube. Whaamanuia fo i le atua ia te oto umalava o e whaafonga mai. Tatono o fale fai ngā luenga. Le au ave pasi, le au ave loli, le au ave upa, le au ave taxi, ia whaamanuia le atua ia te o tau uma lava le laulauina o tau swafa. Ia aina le ambasi al maut Samoa, ia ngafo pula sa rua tele moas, ia le tau mai lo mafawhau nei taimi. Le tapua i ngā sunga i au amna le atua, mwhale tua i maota malawa, e meise o tupu mai e o Samoa, le au sina. Manuia lava nei aso. Ai whaaso i fua ia Samoa, tātou toi whiloa i tātou pokalame le aso atai au, ma le tātou fōmai, karosia ia maua fōmai. Ia e tātou whiloa i le aso atai au. Whaaso i fua ia Samoa, mai le maota Samoa vi ingo le atua, i sini au se tālia. Uma